Oc'h ober petra emaout? Azez 'ta? Ah ya. Me zo o tont en-dro d'ar vro. Petra 'po? O lidañ da zistro emaon. Ba, ur banne champagn Breizh evel-just. Ar bier du. Oh, chouch 'ta. Mat paotred. Hir-mat. Ha petra zo nevez ganit? Me zo bet e Bro-C'hall, e Pariz. O labourat evel kelenner. Puniset on bet? Oh ya, puniset on bet. Ha penaos emañ an traoù gant da vreur? Oh, n'eo ket fall, n'eo ket fall. O sevel an ti. O sevel an ti, o sevel an ti. Emañ e Lokronan. E-kichen Douarnenez emañ da vreur? Ket, e-kichen Brest emañ. Hag e vugale mont a ra gantañ? Oh, mat eo, kreskiñ mat emaint. Ur mab hag ur verc'h en deus. Peseurt anvioù o deus dija? Yann. Marie-Jeanne Lagabon. E lise Karrez emañ Yann hag e c'hoar zo e Roazhon. Pet gwech out bet e Roazhon evit gwelet anezhi? Morse, n'on ket bet e Roazhon betek ken. Pet eur eo? Gant ar bier, poent eo din mont da zeurañ ar pesked. Tost hanternoz eo. Ret eo din mont d'ar gêr. Forzh penaos on bet plijet o welet ac'hanoc'h. Kenavo, mignoned. Kenavo. Ja.